võime tänulikud olla, et Eesti rahvas on elanud üle need ajad. Olen võrrelnud selles mõttes meie Eesti rahva teed ka Iisraeli rahvaga. Ka Iisraeli rahvas pidi põgenema ja pidid kaasa võtma oma lähedased ja oma pere. Joosep ja Maaria pidid põgenema koos Jeesus lapsega, sest poja elu oli ohus. Nii kutsuti Iisraeli rahvast mõtlema nendele, kes pidid põgenema. Ja Iisrael on selles mõttes meile kindlasti eeskujulik, et nad on suutnud ja teinud kõik oma rahva ajaloo meenutamiseks. Ka meie tohime seda teha. Ja kui Eestis järjest samba järgi valmib, siis see on tegelikult suur rõõm ja tänu. Me ei tohi unustada oma minevikku. Ja see, et meie kodumaa võiks olla ühendajaks nii nendele, kes jäid ja kannatasid siin, kui nendele, kes läksid, ka nendele, kes tagasi on tulnud. Selleks püstitataksegi sambad. Oma perele mõeldes tean, et minu isa ja pere tahtis samuti minna, aga üks õdedest jäi haigeks ja sõit jäi ära. Aga mäletan ühte väljasõitu Tallinna sadamast, kui esimesi kordi üldsegi laev läks Tallinna sadamast välja. Mäletan neid isa emotsioone minna Tallinna sadamast välja. Niisugused on need erinevad mälestused ja erinevad tunded selle juures. Ja et see sammas nüüd siin võiks meiega kõnelda, siis tohime seda õnnistada. Issanda nimi olgu kiidetud ja austatud igavesest ajast igavesti. Palvetage, kõige väeline igavene Jumal, sina valitsed aegade, rahvaste ja olukordade üle. Me meenutame neid, kes pidid kodumaalt põgenema ja kelle mälestuseks ka see sammas on rajatud. Õnnista seda mälestusmärki ja lase tal meile ja tulevastele põlvedele alati meelde tuletada, et sinult tuleb meie vabadus ja lootus ning sina annad jõudu võidelda head usuvõitlust. Seda palume meie õnnistegija Jeesuse Kristuse, meie issanda läbi. Aamen.